2 bwynt yn unig sydd yn gwahanu'r tîmoedd ar fri Cynghrair De, a mae'n edrych fel petai'n ras 3 cheffyl gyda Llansawel, dim ond 3 phwynt y tu ôl i Hwlffordd ar y brig. Pemberton yn colli'r ben i Seyes, Seyes yn gyflymach na Tancock, Seyes yn ei gosod i at Sobers a Sw, a cyfle gorau'r gêm i'r ymwelwyr. Y bas ymlaen, Fawcett! O, dyna chi arbediad o'r safon ucha gan Luke Martin. Cyfle clir i Fawcett. Camgymeriad gan y Brifysgol yn colli'r meddiant. Y peniad lawr tuag at Hicks. Hicks ac yna Miles John ac arbediad arall ragorol. Cyfle email. O, mae heibio postyn yr eildro. Cyfres o gyfleoedd i'r tîm cartre i fynd ar y blaen. Y Brifysgol di ennill 5 o'i 6 gêm ddiwetha, yn colli wythnos ddiwetha yn y cwpan oddi. Hwlffordd hyd yn oed yn well, wedi ennill 7 o'i 8 diwetha. O, Griffiths, tu ôl yr amddiffyn, cic o'r Smotyn! Dan Richardson yn pwynto i'r Smotyn yn syth. Y drosedd ar y prif sgoriwr Marcus Griffiths. Griffiths yn erbyn Luke Martin. O, mae'n taro'r postyn yn wastraffus Griffiths. Wel, am gyfle i'r tîm cartre fynd ar y blaen. Sobers a Sw yn derbyn. At Sheehan yn ffigio ac yn croesi o neb yno i'r Brifysgol. Tackle nerthol gan Pemberton ar Oliver Roberts. Ond oedd hi'n un anghyfreithlon. Dan Richardson yn prynu amser i'w hunan. Pa liw fydd y cerdyn, ac mae'n gerdyn coch. A mae'r Hwlffordd lawr i 10 dyn. Sean Pemberton, capten yr adar gleision, yn cael ei ddanfon o'r maes ar yr awr. Hwlffordd lawr i 10 dyn, y gic rydd. Sobers a Sw, syth mewn i'r wal, torri'n garedig i Will Toms. Toms! Ac mae mewn. Ac mae'r Brifysgol yn manteisio'n syth. Y gic rydd yn cael ei tharo lawr, yn torri'n garedig i Will Toms, a'i groesiad yn cael ei throi mewn gan un o amddiffynwyr Hwlffordd. Ond dyma'r Brifysgol yn dod yn gwrthymosod, dim cam sefyll. Langen mewn i'r cwrt Cosby, Sobers a Sw ar y postyn pella. Langen, mae'n agor lan. O, ac yn tynnu ergyd heibio'r postyn. Y bas ymlaen, o, mae'n dacl wyllt. Ac mae fydd i'n Gerdyn Melyn, ac ail Gerdyn Melyn a Jack Britton sydd wedi cael ei ddanfon o'r maes. A mae pethau mynd o ddrwg i wath i adar gleision y gorllewin. Yeah, I think, to be honest, there was no qualms. I thought first half, you know, we had 2 very good chances. We could have put the game possibly to bed then at half-time, and then we've come out, I think it's about 8 minutes in the second half, you know, we've earned ourselves a penalty, and you've got to take your chances, and that's what we said in there, you know. Potentially we should have been 3-0 up, in my opinion, had we taken them, but it wasn't to be. Lady Luck wasn't with us tonight, unfortunately. But boys wedi bod yn ddewr iawn hyn o. Gallu wedi mynd ffordd Hwlffordd yn hawdd iawn, ond dros tymor, dwi'n meddwl bod bob tîm yn cael bach o look, a dwi'n meddwl bod ni wedi heiddi'r look hyn o.